Bueno, chicas y chicos, me van a acompañar a arreglar mi casita porque estoy hecho un poquito de desastre. Aquí está mi hermanito viendo videos, obviamente. Vamos a meternos. Ay, miren lo que me acabo de encontrar. Un peso. Este lo voy a guardar para mí, para ahorrar. ¿Te lo regalo? He regalado el peso. Aquí está todo, es que está hecho un poquito de desastre, ¿ves? Sí, porque en mi comida son ahí libre. Vamos a arreglar. Ya, vamos a primero poner las cosas de cocina acá, en este botecito para luego acomodarlos. Esto aquí, esta cocinita chiquitita. Ahorita primero vamos a sacar todo para afuera y ya luego vamos a ir acomodando algunas cosas para adentro y algunas cosas para afuera. A ver, yo. Estos muñequitos te lo van, acomódalos donde van, tú sabes dónde van esos muñequitos. Y acá también. Aquí va. Este peluchito, ay, se le cayó el de esto. También acá hay más muñequitos, estamos pues recogiendo. ¿Este que esto? Un poco quiero cocinar. Ay, Dios mío. Ve pues para tu casita, córrele para que lo cocines. Bien rico. Espérame tantito. Bueno, chicas y chicos, aquí ya estamos. Aquí está. Aquí déjame repunto esto. Dile hola. Les dijo hola. Esta también tiene mucho polvo, bueno, tiene mucha tierra, pues. Aquí ya está. Ay, se me cayó. Aquí, déjenme los pongo. Aquí los voy a poner. Aquí estoy. Vamos a sacar esto, chicas y chicos. ¡Ay! ¡Ay, se mueve la cámara! ¡Ay, Dios mío! ¿Por qué me mueve tanto? La cámara. Ay, ¿qué es esto? Ya lo cambié. Ahora vamos, chicas y chicos. Esta cajita. Pues. Cae mi teléfono. Esta cajita. Que aquí tengo recuerdo. Que guardo. Lo voy a poner aquí en mi casa adentro. Aquí estoy hablando. Aquí tengo recuerdos y los voy a poner aquí en mi casita. Miren lo que me encontré. Esto puede servir para hacer pulseras o un collarcito. Esto también lo voy a... Es que ¿por qué hablé con esto? Esto lo voy a guardar con esto. Espérenme tantito. Bueno, chicas y chicos, entonces... Ay, ¿se está prendiendo así? Bueno, esto lo voy a guardar. Y acá hay muchos peluchitos. Tiene mucha tierra mi casa. Voy a sacar los peluchitos para poder luego levantar mi casa y sacudirla. O sea, ahorita les enseño cómo. Ven, mi cabello ya está creciendo. Cuando te dicen aquí. ¡Miren lo que me encontré! ¡Guau! Déjenme se lo doy a mi hermano para que se lo dé a mi mamá. Dáselo a mi mamá. A mi mamá. Un chile, men. Bueno. Esto que me lo regaló un fan. Y eso soy tu fan. Qué lindo. Muchas gracias por ese amor que me dan. Ay, no manches, esto está dificilísimo. Hola. Bueno, espérenme tantito que mi mamá quiere que le ayuden algo. Ahorita regreso. Hola, chicas y chicos. Bueno, entonces así va saliendo. Ay, el todito que me lo trajeron los Reyes Magos. ¿Huele? No, siento que no huele a nada. Es que no me entiendo porque estoy así y hablo. O sea, no sé si me escuchen o no, pero bueno. Esto también vamos a quitarlo. Esto de cocinita. Esta liguita. ¡Tengo demasiadas cosas! Que me salió en un Walla. Déjenme, los agarro. Es que ven, ya está quedando ya así. Ya limpiecita.
La cajita también la voy a sacar, pero ahorita la voy a poner porque les dije que ya se cuide mi casita. Ay, esto que es de una espina. Aquí les voy a poner para mover la cobijita. Está horrible. Yo me estoy cansando de estar agachada porque si me paro, ¡ay! Se mueve toda la casa. Bueno, vamos a sacudir nuestra casita. Aquí, o sea, vamos a sacudirla así para abajo. Vamos a ir por la escoba. Vamos por la escoba, chicas y chicos. Vamos por la escoba. Acá está afuera la escobita. La escoba, porque me da flojera agarrar la casa. Me da flojera agarrar la casa y luego sacudirla. Y aparte tengo cosas por ahí. ¿Por qué le hice así? A ver, espérenme tantito en lo que barro porque no voy a poder estar grabando y barriendo. Es súper difícil, así que ahorita les digo. Chicas y chicos, ya terminé de barrer. Vamos a meternos. Ay. Ya nos metemos. O sea, es que está grande, o sea, está grande pero chiquito. O sea, apenas llegó el techo. Pero luego se mueve. ¿Se me escucha, no? Sí. Lo voy a agarrar. ¡Ay, qué se... Sentí como algo mojado. Mi casa sí está un poquito manchada y así. Porque mi hermano la manchó. Ahí no. Pero luego me la van a lavar. Vamos a poner. Esperen, y los pongo aquí. Bueno, sí me escuchan, ¿verdad? Bueno, chicas y chicos, voy por una almohadita. Ahorita regreso. Chicas y chicos, así quedó nuestra casita. Bueno, mi casita. Porque ando ustedes. ¡Ah! ¡Qué grosera! Ve, aquí tengo todo acomodado en mi caja de recuerdos. Aquí está perfecto. Yo comeré mi hermano. ¿Qué contigo de tu casa? Sí, bebé. Aquí ya quedó. Y quedó súper bonita por fuera. Espérame. Bueno, chicas y chicos, nos vemos para la próxima. Cuídense mucho. Les mando muchos besitos y adiós. Uy. Adiós, cuídense. Nos vemos para un próximo video. Bye. Bueno, adiós chicos. Cuídense. Bye.